Mamedi e re mathe ka lebelo re hle re wele ka hare ho moqapollo wa rona wa kajeno re tle re utlwe hore na ebe re hokahana le mang. Morena wa Manganeng ha Lesawana Bothabothe o re setho sa lelapa se ileng sa tlalehwa se nyametse ho boneng bosela la bosupa la beke e fetileng se fungwane e se le maobane metebong e thabeng ya tikoloho eo ka lapele la beke ena. Morena ba ka ra wa mela pitsalatsong ya Maafrika o reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona. La mashome a mabedi a metso e mehlano mofumahadi. La mashome a mabedi a metso e mehlano. Amen. Ke ba le mofu ke ba le ntate moholo a neng a tloha matsoku hampe e le ntate Makgabane Maduke a ka bang dilemo tse mashome a robedi a metso e tsheletseng. Bosiu ba letsatsi leo la mashome a mabedi a metso e mehlano o robetse moo mo a neng a phomotse teng le bontate ba bararo. Ntate moholo a ba go ntse ngwana be mo a go balang teng ba mmontsha ngwana ntate moholo na o tlhokometse mo ga se ga gago ba bala ntate moholo ga o na o tlogopo ka mona ba lekile go bua le ntate moholo nakwana ya ba ntate moholo ga ke a tla ke la mana gontaboleng ke mane mo mokgotlaneng o le gona teng ka nnete bana bana ba gwane le ntate moholo ga a sa go mana ya Mofumahadi. Ntate moholo fihlile a fapanya mmila ona o mogolo a leba ka o lebane thabeng metebong o fihlela ntate moholo a bosiu bosele e ba re matla letshwareleng kaofela ga ra mo fumana empa ga ka ba ba le tlhokomela gore re go shelwa ka mo ka metebong gobane re ne re sena kutlwisiso ya dilemo tsa hae gore a ka fa thaba go feta moo re batlile ka hohle ra letsetsa diyalemoyeng a be ya mapoliseng ya bobong ke ha bashanyana metebong ha ba bulela ba bona gore ga tlabetse o na le seropo se sena mahaleneng ba tla ba mokgodi ha bontate ba dira motseng bashanyana ba se ba bokane more ba bang ba metebong moo ba ga ntate moholo ha jale re na le yena le tlhagelena ka go fela a gwalla a thiba diphoofolo tse lebang ka mosong o itseng a thiba tse lebang ka mona ka gabo rona a tsara mona ke le boeleleng ke tlo go fa tsanki ya ka ebile ke tlo le kata e ka ka diperekisi tsaka bana bana ba mo thusa a sa gwalla lefatshe moo ba mo thusa gore a gwalle patsi eo empa jale ga o so tlameya gore swa ba gwale le yena ka go setseng gona go a ka letlhakore la ka motsolo o ka ntena kapa ka ntena ke mona mo bosiu e bang ntho ena mohlomong kelello e be se ya kgutla o boela motseng mme ga jewa moo e tlile go gobe ntate moholo bonala a theteile a boetse a obuwe ke sale ke tsona ditho tse re dumelang gore kana ba di feteletseng ka bophelo ba ntate moholo Mohlomong motho a ka re na ntate moholo o ne a se a ena le lefu la bolebadi kapa ho etsahala jwang? Ke hlile jwalo ka maobane ha ke ile ka bua gore ke tlo sala morao gore go fihla go beng ba hae ba phelang le yena motse moo gobane ga ke phele teng ke phela ka ntane ba ka ntena ke ne hlile ke lo batla go ba re thusa gore na re tseba gona ntate moholo o nana le lefu leno moo jale mohatsa eo o re file gore e hlile o na sa na le dibopo tse tsa bogale ka gore nako nngwe e le gore ga e tla taba tseno moo tsena tse re rutilweng gore matlheu a le motseo a sa na le lefu leno la gore a ka tsamaya fela a ka lebala bosiu go yena ke motshehare
ha wa fungwana maqeba mohlomong ho e ka bang o lepelalo e ka ba go gagathuwe ka bona le ntho e tsaetseng ho yena ka me senta te jalo ka ne se ke se pone sa botlhabotse le sona se ntse mo se tsita sampaya matsebana go ntate ba bontsha ga matsebana ha sa bontsha ka gagathuwe a bontsha go o ile mme o sepolesa se mo phuthileng se itseng se matsebana a go ntate ha se matseba a tsingeng a bontsha le matseba a go jalo ka ha tsende mo le la galla o etse ka tlase mme o tlameha le tseba lena ana a tlhogong le legameng e be a goa gongwe ga ana matseba a go tia re ka bang le tsela la go mohlomong o na le go gongwe ntle le ga ilo lelapa le ka ba le tsela la ga itseng ngakeng o tshega gona boemo ba gaedi bophelo empa ga re fitlha lelapa le re ka letsa re beele o latela gona badisana ba tlhalositse ntatemogolo a tshetse le tlhaga le bona mme ga ebe o ne a kgotsetswe a kebe ba ga a theta letlhaga le bona a bitsitse mongwe a go a lla a etsa mosebetsineng a e etsa ya letsatsi ntate a mofumahadi hle Phephing re lebohe fela ho buisana le wena ntle le haeba hona le letho leo o neng o batla ho thetha ditaba tsena ka lona annete ga ke thetha ditaba tse ke le wa tsana mo ya sa mo Afrika gobane se ntshitse hore le bana ba ntate ba neng ba le gole le nna ebe ba ile ba tseba go dilatlhetswe ke ntate e feta le ka moso ba ka etsa jwalo bana ba re thusa gore ba ka tlhabele patalo gore ditaba tse di ba fang tsona ebe ba di phatlalatsa ka nnete ka go fotela ke re ke a leboa ka nnete ke a leboa hai Phephing hle mme re lebetse ho buisana le wena ke a leboa ntate Momamedi wa putsalatso ya Afrika yeo he re sa tswa buisana le yena ke mofumahadi Mmamotloang Lesawana wa kamane ka ha Lesawana le bothabothe Momamedi wa putsalatso ya Afrika lenanong la masutsa ho ile hwa hlaha mokgosi kamane ka Qhola Qhwebo Thabothe ntumelle fela re tle ke re hokahane le e mong lebitsong la setjhaba re ke ho utlwa hore na ebe tsa moraorao ke dife ntate hana re bua le ntate Mammo o le buang ntate re ne re ile ra tseba le kgobokane ofising ya morena wa Qhola Qhwe kajeno na le ntse le kgobokane le qhalwa tje se ne le se le kgobokantse mo le fumane karabo ya sona le ne le re le batla eng ha le tla ya ofising ya morena e vele le ne le kgobokane ka jeno le reng karabo ya lona e ne le hore morena a kgutlise setempe kapa le ne le lebelletse karabo ya mofuta ofeng ditaba tsa Qhola Qhwe ha re hopotsa momamedi hanyane ke hore morena wa lona o ile a khutla ka re ho ofisi ha o jwalo
fumane lengolo la rona mme o tla imamella lona o tla re araba jale re re ntate nka ba boela ka 16 re se bona re fumana hore ka 16 ya ntate o boetse haso ka ba a re araba ka boela ka etsa kgopotso ka lengolo leno la 16 hore ke re kopa hore ntate ke re sokola ha kopong ya gare gona o lemoa jwang ka taba ena ya hore re hloka tshireletso jale ba ntate morena tsena ha bona mahahwe ya maseo le mofumadi wa hae ha le mahahwe mona o ya maseo ore ha re tsebe na re na le morena ka se go se teng ntse re kopa thuso fela ka ntlhabole se ka pale se le ka tsana dade Sagale ha ke re lokise mona pele morena wa lona ke mammo Xolakwe morena wa Xolakwe yena mofumadi ba mosa yo morena tsane a mo yo re boneng re mo tsitse ke mo tsa sele ke bona morena tsane yena a sore le tlhoka bona ka yena mofumadi mmamosa ha ayo ka hare ho office hayo ya Xolakwe bona mo le kwana mafula lo ya morena wa so ha a sebeletse mona Xolakwe o sebeletsa makhunwane ke ka hona ha le hloka ditshebeletso tse hlokang setempe sa morena le lokelang ho ya makhunwane kwana ofising ya morena wa sehloho mo morena wa lona a leng hona teng batho ba nang le bokowa kore ke re etsa hore re utlwisise hore le ne le ile la kena ditabe ka bataba tsa Xolakwe di bile telele haholo ho di bile ntsa kenwa ke mafapha ohle a nang le matla a ho di kena ile nakong eo jwale ya neng a ntse a le sebeletsa moo a se a lokela hore a tswe ka hare ho ofisi ya le ho kene mofumadi mmamosa a kere a sa molefe ai go se ya mafumane kwana an tsa so patale mo tsino wa hae ha ya le ba hanana ka taba tsa bona jale bona ke le taba e ntse e ngata e le hore la bobedi la beke e tlang tshepo ya lona ke hore morena Tumane o tla ba teng kapa o tla roma le ngosa la hae ho tla le fa karabo le ntse le itlhophela ho tla ofising ya botlotlei ko ha le na mokgwa hle ntate Sagale le wena jwale ofising ya botlotlei teng le tlo etsang jwale kona le tla imamella hore na e be le ntsha moifo jwang kapa le tla le setjhaba jwang ofising ya botlotleng ntate e re tla boela hape re hokahana le lona ha e ba ho ena le taba e ntjha ditabeng tsena tsa lona re lebetse ho buisana le lona ka jeno
momamedi wa phutsalatso ya mo Afrika eo he re sa tswa buisana le yena ke ntate Sarele le buang ka mane ka makgwakgweng qholaqhwe kana malesetse rena le monghadi Tshepo Masiu. Ntate Masiu, ra wa mahela hle ntate le wena phutsalatsong ya mo Afrika ho renya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona. Ka jeno ntate le kgobokane hapokane ebe le kgobokantswe ke dife ka mo ka bothabotheng? Ntate re na le tshenyego go tloa maobane ha le re kgobokana re na le tshenyego ka hapokane mona ga ba Joele mogotong o titwa jalo sebaka sena sa haeso ga ba kana mogoto re kgobokane mona motlhomphehi pele ke qala ntshwarele ke dumeditse bamamedi ba ka ke bamamedi ba hao a mmametseng o tala toka teng lena o teng ntate Ko mametse ntate. ke ya ntate re kgotso Basotho bana ba mankgaodise ya mogote ntate ha ke qala ke phatlaletsa Basotho le phutsalatso Africa FM ntate Tau hore go tswa maobane e la ka etsa moruo ka go sebaka sena sa hapokane bothabote dikilometara tse 10 go tloa ka ga toropo ya bothabote ha o le ba Mokgotlong bakeng se bitswang Open Bible mme e ka qeto ya hore re tlotla se Open Bible mona re le banna le basadi ba ikopantseng a ka sekgele a Lethahilo Le sekgala se bitswang Lethahilo o ntate. holeho ya polisa Ee. ya ntate jale se kenyelle haholo ke boemo ho re bo bonang ka hare ho naha Lesotho ha re naha ena ka mora dilemo tse seng kae e tla be sena banna le basadi ba itshwereng tsamaisa puso ba pitlere le bohle kaofela ba pusong matitlere dingaka basebetsi bohle ba mmuso ba sa boemo bo boholo bo phahameng ba diketsefalo mme go kopaneng bona ga rona go tloa maobane re ne re bitsitse mafapha a sepolesa lefapha la ditjhankana lefapha la boahlodi makgotla ka bokgutshwanyane go tswa go morenatlhogo le mokhanselara le moparamente gore ke re tlotla gagolang leano lena e re leqalang mona gore ntse re fokotseng boemo ba diketsefalo ke tsenyedile haholo re le mechagene ke ntate Tau e tsenngwa ke taba ke ena ho na le banna le basadi kapo bana ba nabo ke manomoro mme mo re bonang gore boemo ba ditlolo tsa molao le dipolayano di ba teng ke tsenyedile haholo ka gare go malapa bo banna le basadi ba lwanang ga o sheba sesosa ke diketsefalo ke tsenyedile haholo ntate Tau ke o bona gore ho na le ho ima o sa lebellwang a bana ba banyenyane ka lebaka la diketsefalo mme ka le tlhahiso gore Basotho e teng hapokane tlohong ke tlo thusanang gore le re tlo sebetsanang mme ka teng lena re ntse re ha ba malokana ka dintho tse ile ka di etsa a ka ntse mo ilang ka ba le bona mo bitswang medical missionary jalo go kopane re medical missionary Ka Sesotho ke eng ho?
hantle re ke batho ba ikopantseng ka botsebi ka ditakala kapo bophekoli o ka phekola ka metsi phekola ka moya phekola ka boemo bo bongata jwale ke boemo ba taba ka bophekoli a tlholeho ke talo hona mona ntate Tau ha re bua a boemo ba tlholeho ka boyona fela ke setlhare ho ha o hema moya o hlwekileng wa bola ha o itshila ka mantswe a mang ntho di tswang temperance a seng ka Setaung o itshila o ja ka tekano mohlala o etsa dintho ka tekano mme ha o etsa dintho ka tekano o sa fetisi boleng ba mmele wa hao wa bola e nngwe hape eo re tla ra e beha monana ka sehlohong ke ho tshepa Modimo mme re teng kwano mona hore Basotho re teng hore ke mme ho teng ha lona re tlo tla etsa detox re butse lefapha lena mme thaetse hapokane ha re bua ka detox ha re ske ra kena ho tseno he re tle mona mo le reng na mohlomong batho bao le tlileng ho bona le o bona ka ba utlwa seo le ba fang sona ke batho ba tlileng ho bona batho ba fapana ba bang ba utlwa ba bang a go le kgolo ha utlwe ka lebaka la hore ba re dithethefatsi ba phela ka tsona di monate jale re ba ntsha dijo tsa bona tse ba di ratang empa ha re bua taba ena re qetang ho e bua le bona ba e bona ke re fela mohlomong ke ka bolela Basotho hore di ntse re le kopanong yena ena ba bang ba neng ba le teng maobane ba ileng ba re ba bona ba ileng ba ra ke ntse ke teng hona ba tsene ba kopa ho ile dibolo ba hore ba tsotsa ba mpe ba batla ho thuswa na ba ka etsa jwang ka boemo bono ba dithethefatsi empa jwale ba tsotsa kgotla fela ka bona e leng hore ke taba eno e re ke sale hona mona mohlomphong ba kanta be Tau ke ntse ke phatlalatse ge santsane re le kopanong yona ena ka tsebe hore ha eba ho ka ba le mo hantle tsena re tlo patala empa ka teng enana ha o ka ba le motho ya ka letsang dinomorong tse ke ka fana ka tsona a ske ra fana ka tsona re tla ba hokahanya le wena ka thoko na ditlamorao ke dife tsa ho ntsha seo motho a se ratang jwalo ka dithethefatsi jwale le se le sebeletsa hore di tswe ho yena ha re bua ka ditlamorao hore motho eno ke kgutlela boleng ba hae ba boinahano bo tshwanileng ka tsela ya hore ke tla kgona ho laola lelapa la hae hantle le bana hona jwale ka malapeng ka mona bontate ha ba mmoho le bana ha o kota le bona ba tsela ba ya dithethefatsing mono hobane jwale ka hare ho malapa ka mona ha hona kgotso mme ntwa ena e re tlo tla ba dintsha dithethefatsi ka ntho eno ya senyesemane kapo ka Setaung tse bitswang detox ke hore ba tle ba boelane malapa a boelane mme ha lelapa le boelana lelapa hantle ke mpho ya Modimo mme lehodimo le tla tshaba tabeng tjhelete ka ho malapa ha e le hantle ka lebaka la dithethefatsi ne re bua le ba bang e hona e qoqa hore ba ke ba ele hloko hore na ha motho a enwa lekane le le ka lebitso kapo ke cafe kapo ke ha re ske ra bitsa dikgwebo hem e re ke re ho wena molemong wa nako re tla boela le tlo nka nako e kae ka moo re tlo tla ba ka mona la ho fela la nna e le komputa a ntate re lebetse ho buisana le wena re tla nne re hokahane le wena ka le buang ka
Wamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo re sa tswa buisana le yena ke Ntate Masiu mo ka jeno banna le basadi ba kgobokaneng ka mane ka hapokane ka mekgahlelo ya bona e fapakaneng o jwale o utlwa ba bua ditaba tseo tsa taba ya tlholeho le tse ding tse ngata tse potapotileng motho.